Yn y fideo hon, rydyn ni am edrych ar geiriaduron. Mae geiriadur yn Python yn ffordd o storio gwybodaeth heb trefn mewn parau o allwedd a gwerth. I ddechrau, rydyn ni'n mynd i edrych ar strwythur geiriadur. Mae'r geiriadur hon o'r enw prif ddinasoedd. Da ni'n defnyddio bracedi cromlin i ddechrau geiriadur, ac rydyn ni'n rhoi dyfynodau ag enw'r allwedd rydyn ni eisiau defnyddio. Wedyn colon i ddynodi bod y gwerth yn dod nesaf, ac mewn dyfnodau rydyn ni'n rhoi y gwerth. Gan wahanu bob par gyda coma bob tro. Felly mae Ffrainc yn allwedd a Paris yn gwerth. Sbaen yn allwedd, Barcelona yw ei gwerth, ac yn y blaen. Felly os dyn ni'n edrych ar prif ddinasoedd, rydyn ni'n cael y geiriadur hon. Gallwn ni chwilio am gwerth allwedd o fewn y geiriadur gan ddefnyddio bracedi sgwâr. Rydyn ni'n gwneud hyn gan roed enw'r geiriadur. A mewn bracedi sgwâr rydyn ni'n rhoi yr allwedd. Tro yma yr iseldiroedd. A rydyn ni'n cael Amsterdam, sef y gwerth roddent i'r allwedd hon. Os dyn ni'n edrych ar un arall, tro yma edrych ar Sbaen, rydyn ni'n cael Barcelona, ond os dyn ni'n edrych ar allwedd sydd ddim yn y geiriadur, fel os dyn ni'n edrych ar prif dinasoedd yr UDA, fel esiampl, rydyn ni'n cael key error. Mae hyn yn deutho ni bod yr allwedd hon ddim yn y geiriadur rydyn ni'n chwilio am. Felly, gallwn ni roed neges i ddeud wrth rywun os dyn nhw'n rhoi rhywbeth sydd ddim yn y geiriadur bod o ddim yna gan ddefnyddio .get. Felly, pan dyn ni'n rhoi prif dinasoedd .get, ac yn y cromfacha, rydyn ni am rhoi yr allwedd, sef yr UDA. Wedi gwahanu gyda coma, da ni'n rhoi y neges rydyn ni eisiau ymddangos os yw'r UDA ddim yn yr geiriadur. Felly rydyn ni am rhoi ddim yn y geiriadur. Rydyn ni wedi chwilio am yr UDA yn y geiriadur prif ddinasoedd gyda .get, ac wedi dewis bod ddim yn y geiriadur yn dod fyny os yw yr UDA ddim yn y geiriadur. Os da ni'n gwneud hyn gyda rhywbeth sydd yn y geiriadur, fel Ffrainc, rydyn ni'n cael Paris. Gan bod yr neges gwell ddim ond yn digwydd os yw Ffrainc ddim yn y geiriadur. Tro yma mae o, felly da ni'n cael ei gwerth, sef Paris. Gallwn ni chwilio os yw allwedd o fewn geiriadur gan ddefnyddio in. Felly os dyn ni'n edrych ar Ffrainc, in prif ddinasoedd, rydyn ni'n cael boolean o true, sy'n deutho ni, yndi, mae'r allwedd Ffrainc yn y geiriadur. Ac os da ni'n edrych ar yr UDA in prif ddinasoedd, rydyn ni'n cael false, gan bod yr UDA ddim yn prif ddinasoedd.
Gallwn ni adio rhywbeth i geiriadur gan ddefnyddio bracedi sgwâr. Da ni'n gwneud hyn gan roed prif dinasoedd, sef enw'r geiriadur. A mewn bracedi sgwâr, rydyn ni'n roed mewn dyfnodau, enw yr allwedd rydyn ni eisiau roed. Tro yma rydyn ni am roed yr gwlad Belg. Ac rydyn ni'n roed hyn yn hafal i'r gwerth, sef Brussels. Felly, os ydyn ni ailedrych ar yr geiriadur prif dinasoedd, rydyn ni'n gweld bod Gwlad Belg a Brussels wedi adio i'r geiriadur. Wan, falle bod chi wedi sylwi bod camgymeriad yn yr geiriadur hon. Dydy Barcelona ddim yn brifddinas Sbaen, felly os da ni eisiau newid hyn, gallwn ni wneud hyn yn yr un ffordd a ni adio'r Gwlad Belg, gan ail roed Sbaen fel allwedd. Felly os da ni'n roed prif dinasoedd, ac rydyn ni am roed Sbaen, a dyn ni'n mynd i Sbaen, a tro yma rydyn ni'n roed o'n hafal i Madrid, sef ei wir prifddinas. Felly, os dyn ni'n ailedrych ar y prifddinasoedd eto, rydyn ni'n cael Sbaen wedi newid i Madrid. Os ydyn ni eisiau ffeindio allan os ydyn ni eisiau ffeindio allan pob allwedd o fewn geiriaduron, gall wneud hyn gan roed enw'r geiriadur, prif ddinasoedd, dot keys, sef allwedd yn Saesneg. Ag cromfacha, a rydyn ni'n cael pob allwedd yn y geiriadur. Gallwn ni wneud rhywbeth debyg gyda'r gwerthoedd, gan roed prif dinasoedd, dot values, sef gwerthoedd yn Saesneg, cromfacha, a dyn ni'n cael pob gwerth yn y geiriadur. Ac os ydyn ni eisiau pob par sydd yn y geiriadur, gall wneud hyn gan roed prif dinasoedd, dot items, cromfacha, a dyn ni'n gweld bod ni'n cael bob par sydd o fewn y geiriadur. Gall hefyd roed geiriadur o fewn geiriadur. Esiampl o hyn fysau y geiriadur hon, sef y byd, lle mae gennym ni poblogaeth fel allwedd, ac rhif fel gwerth, y cyfandiroedd lle mae gennym ni rhestr fel gwerth, ac prifddianasoedd lle mae'r geiriadur prifddianasoedd yn werth. Felly, os ydyn ni'n edrych ar y byd, ac rydyn ni'n chwilio am y prifddianasoedd, rydyn ni'n cael y geiriadur prifddianasoedd o fewn y geiriadur y byd, a gallwn ni chwilio am gwerth rhyw allwedd o fewn y byd o fewn prifddianasoedd gan ddefnyddio y byd, prifddianasoedd, ac mewn bracedi sgwâr nesaf i prifddianasoedd rydyn ni'n roed yr allwedd, sef yr Almaen y tro yma, a rydyn ni'n cael y gwerth Berlin. Felly yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar sut i ddiffinio geiriadur, sut i edrych am gwerth rhyw allwedd yn y geiriadur, os yw rhywbeth ddim yn y geiriadur, sut rydyn ni'n rhoi neges gwell, a bod y neges gwell ddim ond yn dod fyny os yw'r allwedd ddim yn y geiriadur. Rydyn ni wedi edrych os yw allwedd yn y geiriadur neu beidio. Rydyn ni wedi adio i geiriadur,
newid gwerth o fewn geiriadur, rhoi rhestr o pob allwedd yn y geiriadur, rhestr o pob gwerth yn y geiriadur, a rhestr o bob par yn y geiriadur. Ac yn ola, edrychwn ni ar gwerthoedd gwahanol mewn geiriadur ac bod ni'n gallu defnyddio geiriadur o fewn geiriadur arall.